Ялсемпе хуласенче тасату, тирпейлӳ ӗҫӗсем юр кайнӑ-кайманах пуҫланаҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче кӑҫал ҫак ыйтӑва пушшех те мала кӑлараҫҫӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине хулара пурӑнакансем хӑтлӑ та таса кӗтсе илесшӗн. Тасалӑхшӑн тӑрӑшакан ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗнче манӑн ӗҫтешсем те пур. Алса тӑхӑннӑ, хура ҫатӑрка михӗ тытнӑ ҫынсем кадетсен паркне пухӑнчӗҫ. Ҫак вырӑна ахальтен суйласа илмен. Пӗлтӗр «Уҫӑ хула» порталта халӑх хӑш вырӑна тасатса тирпейлесси пирки сасӑланӑ. Унта нумайӑшӗ кадетсен шкулӗ ҫывӑхӗнчи ращана тирпейлесси пирки палӑртнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Шупашкар хулин депутатсен пухӑвӗн депутачӗсем субботник йӗркелерӗҫ. Виҫӗ ушкӑн, кашнийӗнче сахалтан та 100 ҫын, Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗпе кадетсен скверӗ ҫумӗнчи, чиркӳ хӗрринчи, кӑнтӑр поселок чиккинчи вырӑнсене тирпейлерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хастар ҫамрӑксем пулчӗҫ. Акӑ, Оксана Салмина тантӑшӗсемпе пӗрре мар субботнике хутшӑнать. Юр ирӗлсе пӗтсен кашни шӑматкун хулари парксене тасатма ҫӳрет. Парксенче ҫынсем хыҫҫӑн мусор убирать тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен ҫынсем хӑйӗн хыҫҫӑн яланах тасатса ҫӳремеҫҫӗ, а пирӗн Шупашкар хулине таса тытса тӑрас килет вӗт халӗ. Ҫавӑнпа эпир час-часах субботник тӑватпӑр. Хула ертӳлӗхӗ Шупашкара ют ҫӗрте пурӑнакансем килсе чыссӑрлатманнине, ҫавна май тасалӑх юхӑмне пурин те мала кӑлармаллине калать. Тирпей-илем хула варринче Хӗрлӗ лапамра ҫеҫ палӑрмалла мар, пур ҫӗрте те пулмаллине калаҫҫӗ вӗсем. Иртнӗ канмалли кунсенче кадет паркӗсӗр пуҫне Берендей вӑрманне, база тӑкӑрлӑкне ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ. Ҫак ӗҫе 11 000 ҫын ытла кӳлӗннӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хулана тирпейлесе ҫитермелле. Субботнике тухакансем ҫак тӗллевпе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.